Alaafee yaa daa yɛli ma ni n birigi ti go galigi maa zuɣu n birigiya mi na birigi maa n ti chɛla kuŋmani duu ka kuhiri zɔŋ ni dini n nyɛ ti ni zɔri gindi ŋɔ maa dini n nyɛ ti go galigi maa di zuɣu ni ti yi bɔri ni ti niŋgbuna maai naɣila ti zaŋla m paɣa n zaŋ o chaŋ o siɣilan sani ti ni dee yi paagi o siɣilan sani ka tim ka ti yɛn suhi ya ka mɔɣu ka ti yɛn bo ti niŋgbun biisim maa. A bi nya a ni yɛli ka n fo n-ʒiya m-bi niŋdi tɔɣa ŋɔ? Di zuɣu ka yi yaa birigi ka ti nya ŋɔ. Maŋmaŋ yi kul ʒiya, dama m paɣa o niŋgbuna bi bɔra. Ŋɔ maa ni ti niŋ ka n tuli shɛm ŋɔ maa, maŋmaŋ baŋya ni yɛtɔɣ shɛli beni. To a mi ni kul yɛli ŋɔ maa naŋgbankpeeni ka di ni, di shiri di saha ka ti bi zaŋ o chaŋ ka o ti puhi o yaba. Buɣu bia mi ŋuna. Buɣuli n-su o, o yaba n-su o. Tini nyɛla bia yoli ba. Yɛra yi naɣikpariba n-nyɛ tinima. Tini n-suya bihim, ti bi su nahim. Di zuɣu a ni yɛli maa di bee n-na zani shɛli. To din beni dabisi din ka a yɛn gbahi ka ti deei ti kpuɣi napɔŋ ka chɛ gogaligi beni. To ti ni yɛ di yi soli chandi maa n daa yɛ biɛɣuni dama gogaligi m-mali ti maa to amaa ti yi ku niŋdi dali Dali bɛ o. A yi ku yɛli ni zuŋɔ ti chanimi. Dagbamba yɛli ni zuŋɔ yi yuui ka ʒi taamooni na. Di so ni o kana yom ka ʒi taai kahili. Lala n-nyɛ li. Ti yi niŋ li dali yaa, biɛɣuni n-sa m-mali mali shili ni nyɛ shɛli dali ka ti zaŋ o chaŋ. Ɛɛh, di nyɛla di di yɛn chaŋ ka di ʒiya nɔhi beni, m mali nɔhi. Tɔ. Nɔhi beni, di zuɣu di kuli nyɛla di di yɛn niŋ shɛli kam a bi zaŋdi sɔɣiri ma. Tɔ. Zuɣu ni n yiya yuugi. Tɔ. Di viɛla, a ʒi lahibali suŋ na. Ka ya paɣaba o be dibu? Ai, ti bi be shɛŋa. Ma di nyɛ ni kuli a ni tooi birigi mo tariga maa, ka a kuli ni n ti ʒila kpe maa ka di m mali walisira. O be duu. Naawuni na fa ti ti. Yiko naa, yiko naa. Ma a ni doli kpe ha puhi paɣaba Eh, na maa ka puhi ba yi ka deei ka nya o daalaafee ka yi. To. Maa mi yi bi nya m paɣa daalaafee. Mara ŋuna, To. a deei m bi kana. Di ŋuna ni paagi. To. Eh, A o ni kundi. To, amin. Eh, kun niŋ n shili yaa Eh. ka ti guli dali maa. To. Eh. N ku kpɛm puhi ba ka yina. To, di viɛla. Ka niŋgbuna maa lan be o la? Ni so. Ni so be o. Eh, o alaafee ni kana yaa. Ti ku bela zɔŋ gili ni, ti ni ku yɛn niŋ saham ka niŋgbun maasim kana. Ya paɣa, Naawuni ni ti soochi. Naawuni ni ti gom. N ku kpɛm na ti m puhi n dɔɣiri kpɛm ka yi yɛn nya yi daalaafee. To, din ŋuna, n gba ni paai yiŋ yaa. Puhi yiŋnima. Ni ti ti gom. Ban suhilo ni Naawuni, ban suhilo ni niŋdi lala, ban suhilo. Dabaayi. Di jɛlinsi. Na yenima. Na. Yawa alaafee. A paɣa n-ku dɔnti dɔndu naŋgban biisi ka ti zo n-gili Walinje ka ti ʒiya ni ti zaŋ a ti pilli labi domin ti bi zaŋ o na ka o ti puhi o lɛba. Ti ni bi zaŋ o na ka o ti puhi o siɣilana ŋɔ maa ni di naŋgban biisi m-bala. Noomba mi ku yiɣi zuɣusaa n-kuli maani la tiŋa. Ka ti yɛli ti zo na ti kpe n-lɛbi o ka o ka o yaagi ti ti. Dama n yaba ti bi gbihira gom ku ka ti. A bi nya din ya paɣa ni doya shɛm. Biɛɣu yi ku neei ŋɔ maa m-bala waliwali maa hali ka biɛɣu ti neei nini pɔbbu kani. Ti ku dini o mi dana dana kana maa. Ŋuni bɔɣa ŋɔ dahili barika ka ti lee nya gom bihi. Nyama, Dagbaŋ kpamba ŋmɛbu ŋahili ni bɛ bi diri sakɔro toli nyaaŋa. M bɔri ni n yɛli ya, yi di bɔra yi ni chɛmya tuuli n-go dunia yi zaa n-zaŋ dunianim timanim na ni bɛ ti tib ya paɣa, bɛ di yɛn jɛh o mi pahi. Bɔn ka ti Dagbamba ka ti bi yuuni ti ni pii shɛli, ka di ku yuuni ti bahigu. A mini a paɣa yi ni daa kana kpe nti fabili niŋ buɣili ŋɔ, ka n yɛli ya wula? Yi ni daa kuli daa bi chaŋ dabisa. A ti lee yuuni kam di so ni ti zaŋ o na ka o ti puhi o yɛba, amaa bɛ sɔɣi tiŋ maa. To amaa baa bi dimdi o bia paari kɔbili, dama bɔɣu maa n-tin ya bia ŋɔ. Yɛligu n-yɛli ma ka n yɛli ya maa, ni di yiɣisi n suhu bahi zuɣu. Ka tim, ka mɔɣu ka o yɛn niŋ tin ya, ni ŋun dee nimbili ni ku pali o paɣa ŋɔ o yiɣisim maa. Eh, o yiɣisim maa. Che zaŋ o ʒi mirina. Eh. Paɣa kpaŋsi maa maa soochi kam maa la o paagi a yiri ŋɔ ŋuna. Tugu. Zuliya bɔɣa ni nyini n pum nyini n wali a yi chaɣari tɔhi nyini n pii ni ban bi pii ni nyini daa tiba bia ka tiba yuli ka bi tooi ya paɣa naa yɛli ni a mini o nimbili bi nyɛri taba ka moo go suŋ ni tooi zo n kuna ni a nyɛ a ya paɣa ka o kuli n ti di dahi ni ka chaŋ kuliga n chaŋ puuni kabi darina ka koli saɣari Ne n yɛli shɛm yaa ni ya paɣa ŋɔ nyɛ alaafee maa naa maa din biɛni ni ya paɣa bila n pɔra ni o bila paɣa maa Di zuɣu ni yi kuli ka doo ti yi polo ni yi zaŋ o mini doo maa na ka chɛhi ti yihi ka o naan kuli doo maa yiŋa. Ni yi mi ka ninvuɣ waɣili Ka o baŋ doo ka chɛhi maa bi yihi ni din ʒi zaɣ biɛɣu na. Yi gbaaya m paɣa. Ti gbihira yɛltɔɣa shɛli kam bɛ o shɛli kam bɛ o. Shee ku tooi niŋ. Shee ku tooi niŋ. Paɣa. N jɛ kui. Maa fun yɛliya. N ti ti laɣim kuhi. Jɛ waligu pihi ma mi zaa. Oi. Wuliŋ lura. Yawa. Soli waɣa. Soli waɣa. N paɣa. Ti kula naɣisi kpe kana ti kaai. To to. To din ŋuna. To. Sakurigu naan ti mili libigi. Taɣara gba. Kpaɣiya kpaɣiya ka ti deei. Naani kuni ya paɣa. Dunia yɛtɔɣa shɛli lan kani. Yɛtɔɣa shɛli lan kani. Man zuya lan bɔɣu ŋɔ ni ka a kana ti kpɛli ka a bukaata mali ka a zaŋ li labi din bɔhi shee di ku chɛ a nyɛ o yɛn kama na ka o maŋmaŋ yiɣisi kuni maa to naam maa. Ban chɛba ka bɛ chaŋ yiriŋ bɛ dibu saha ni paai ŋɔ maa nyɛ bɛ Oi. Oi. Eh, wai, da chama. Na. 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 Ka paɣaba maa bɛ wa. Na. A da pali maa ka n na ku yɛri maa. Lɛhi ŋɔ taɣi ni bia shɛm. Ka n yɛli ba di kpambihi ŋɔ di chɛliya ka din niŋ mo mahi saha ŋɔ maa ŋɔri bɛni ka tibisi bɛni. Laa ŋuna. Din ku niŋ yiŋ sambani ŋɔ maa waʒɛri maa yaɣiya. Ka sambani maa mi zibigiya. Ka n kpɛni na bo kpambihi maa je ka yirina ka di a pahari maa na. To ka zuŋɔ bihi maa ti ku yɛn mali walisira. N niŋ ni kpɛra a bi gili guli nyaanga bi ku zaŋ a buhi maa lo din gahinga bɛ di yɛn ʒi ma mi luhi ka bi zaŋ mihi ku n gabi gabi soli maa. To ti chɛ fila ka ʒe maha. To n ku yɛn kpɛna di n puha dasiba. Bihi maa yɛn yɛn lihi bi zuɣu ka kpɛna puha. N bɔri ni ti tɔɣisila daŋ yɛltɔɣa di zuɣu ka n di n kpɛna maa. Yi ti mali saawara ni gbaai ŋuna di bi galim ni kpɛm chaŋ bia yinka yi ti gbaai saawara. Saawara maa n-nyɛ dini. Ti daa zaŋ ya paɣa chaŋ o yab sani ka buɣili zuya lan ti yɛli ti zaŋ lahabali ti ti. To di mi niŋ ka kum yi kurila kpahimli n ku ʒiya ni n nya a sɔɣibu ŋun ni sɔɣi ma. N biɛli ti ni biɛli tab chaŋ ka tiŋ pam. A mi ku tɛhiri din viɛla, a tɛhirila din be gba. To di zuɣu ka n yɛn yaa gbubi lala alikauli maa ka o daa man yi daŋ a ŋmaligibu ka a palli, dama n yabiri a kpahi ti zuɣu pam ni buɣi bia ŋuna. Binshɛɣu kam ti ni yɛn niŋ shee ŋun ti ti soli ka ti niŋ. Hal zuŋɔ ka doo n-yi yi polo bɔr o, shee ti zaŋ o mini doo maa na, ka n yab ti zaŋ o nuu pari bɛ zuɣu, bɛ ʒii zuɣu, ka ti naan zaŋ o ti o, ka ti chiri to chiri ti di ti chɛ ka o miri doo, ka pa ni ŋuni n-yab mi la o yɛla. M biɛliba, din mali ma dabiɛm ni tɛha ti zaŋ o bihi la. N yab mi daa zaŋ lahibali ti ti ni. Kam ka ti yɛn niŋ ka o bi baŋ doo. N tɔɣi o paɣa tali. Ka ti nyɛla do so ŋun yɛn bo o maa, ŋun yɛn baŋ o paɣa tali. Ka o naan yihi sangaya pɔi ka o na doo maa naan baŋ o ni nyɛ so. Di kɔŋko m-mali ma gɔgaliga. Naɣa ti ku taɣir o mi ka n lo bihi la. N ku piɛr o ka gbin ya bihi la. Di zuɣu gɔgali ti tali n-nyɛli m biɛli, di bi tu ni ti gbihira. Domi ti yi bi niŋ zaɣa ni ŋuna, salibigirili ti bu ti. Di zuɣu ka ya yɛn kpɛna ka ti gbaari saawara ka a gbibila nimmohi ti yi pa lala ti ni ti wuɣi yin yaha kpahiga. Lala n-nyɛli. So yɛn ti wuɣirimi ka so larigira. Lala n-nyɛli. Ɛɛ, man ni nyɛ shɛm yaa m-bɛni. Niŋmi kpahimbu ni zaɣa. A yi ti ku nya o mini bidibbil pap ka a boli bidibigi maa nti vihi binshɛli din be o mini o sunsuuni, o yi bɔr o mi ka o yi polo ka ti zaŋ ba chaŋ. Ka lala sangali maa ti viligi ka o bi bɔr o mi yaa ka ti dari ŋɔhi mihi. Pɔi ka n ku yɛn kani maa, m bolila ŋun bia maa yili n-yɛl o ti ni chaŋ maa nyabu yɛli ti ni bɔri shɛli din gbaagi ŋɔ maa, a yi ti niŋ kpe doo yɛla ni ka di pana kikala nimaani a ni kɔŋ a nyɛvili. A yɛn yɛli jɛrigu ni o ba biɛri ya, a yi o mi ni o kpiya. Ni o kpiya, lala n-nyɛ Ka o li. zɔri ka kumda. A yi o ni o ba biɛri o ni yɛn niŋ asinchili ni vari so laa maa din nyɛ dabiɛm ti o ka di muɣisir o. N daliba, din kuli beni nyɛla a kuli nini boli o bahi ma na. Ka n gba zaa zaŋ di varisigu shɛli ni mali n-dili n varisigu n-zaŋ varisi o. Ami. Ami. Naawuni chɛli mabiligu. N-dali o m-mina ti mabiligu ŋɔ maa ŋuna. Naawuni pahi n-ti yurilim. Dina m-mali. Naawuni chɛli ti mabiligu ŋɔ maa. Naawuni ni Di sɔŋ. ŋuni yaa, a na yi kawan gbaŋ ni kpɛri duu. N kpɛ maa, n yi labi yiŋa. Tɔ, di ŋɔ m-bɛni. Tɔ, ni bolo bahi na. N-tɔ. O n kana. Naawuni chɛ ka mabiligu kam yuri taba kaman m mini n dɔɣiri kpɛm ŋɔ ni gbubi tab shɛm ŋɔ. Ya paɣa ŋun ya ya paɣa ŋun gbuɣim maa ti zahim ma naa din lee nyɛ ti ni kpuɣi bihi dabba bi chana bɔɣasi ni n-yɛla shɛli o yɛla bɛ mi ku doli o ni ŋun je ŋun je a mi bi ti yɛn ti yɛn duɣimi ŋɔ bee naam ya paɣa maa ku yɛla m-piri a shee ka ti bɔri doo zaŋ o ti ka m piri kuli bi kpaŋsi li. Di pala n-jɛmi, di pala n-zaɣisiri li. A mi ka buɣi bia n-nyɛ li, n yɛm mi daa yɛli ma, ni bee hali di yi nyɛla gba doo nti yi polo ni o bɔmi ni shee ka ti chaŋ buɣim laa ni ka o ti yihi di tɛha ni o shɛm. A mi mi pumpɔŋɔ dabba, o yi kuli bɔrila lala ka a saɣi ti o, ka ti yɛn yaɣi ma m-bahi a yoli. Ti niriba ayi maa zaa ka ti ka ti ni kuli be wula ayi mi gba kuli nyɛla ayi. Di yɛri ya la n ŋɔ di chiha ni kuli nyɛ shɛli m bala ka o yɛli. Man dee n-tamla bɛ yɛla maa gba. Ayi di ŋɔ ti gba kuli ni chaŋ ha ti nya Ti kuma mali ʒini ka chɛ yaa paɣa ŋun naɣ zaŋ kuɣu maa na ti fa. Kai nyimbi na nyaŋa pam a zaŋ kuɣu a bi nyɛ ni ʒiya ka ku zaŋ a tam maɣasima niŋ la. Kai a bi nyɛ o sa kuɣu zuɣu shɛm. A bini maa nyaŋa pam kai nyɛma a ku yɛla ka o ku golisiba a ka o ku golisiba. Oi ni doo yɛla ka ti nyɛ ne. Ah, bo ka niriba be shɛm maa polo m beni a ku ʒini tiŋa ka ku ka ti ku furisi zuɣu sunsuuni maa. Cham ti shɛla yomyom. Cham nyɛ taɣadi ka o tom ʒiya ka piri ni heel bee n pirili ʒiya oi bo ka Tini lee bi piri ŋuni m-piriti. O chɛl o o naa zuɣu ei. Ya paɣa na bi zaŋ kawana maa shɛli a ti ka di kaman kana ti ni wahi ka a gba. A ni taɣi paɣa di n-ti o nyaŋa doo di yɔɣu. A malila ninkpeensi yaɣa a nini bi taɣiri li. Ai! Taɣi dee maa nyima nyini. Ai mo ye. O moya wula ka a yɛn bɔɣi ti la. Ai a mi binshɛɣu kam. Taɣi dee. N pa ku nyɛ ba taɣi dee na a ni yɛn bɔɣi ti Yi bi niŋ nimmohi ya paɣa ni bunya. Ai. Ai nimmohi yi dee bi niŋ nimmohi o bunya. Ka ti yɛli ka o labisi o ʒili niŋ o labisi o yɛltɔɣa Mi gba mi ni o gari ya. Ai. Nyama Isma mana maa n bɛ ya tooni to ka ti daa. N bɛ ka ti tooni to. Yi niŋ nimmohi yi bi niŋ nimmohi o bunya o. Ama nyama a gba niŋ maa bin gubi buwa. N pa ni ku yɛli maa ka o ku fiili ba. A chɛ ma. Ni chɛ ka yuo ya fa bɔɣu. N fa yimba yimba. N chɛ ma. N pa nyɛ o chɛ o damdila o gbuna niŋdi ma. Di tiɛmi. A ka wa dam. A yi dan la ko yɛn Oi! Na na nyɛ mi Isma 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 ka ti ti di di maa ka di nyɛ. Asma tiri yɛn kɔŋ la yiri maa la. Maasim maa. Am yɛn ku jɛla shɛm. Man surprise daa ŋmanila bɛ niŋ o ka dari. Dee shɛli kan kana ni yɛltɔɣa shɛli. A ni yɔɣɔ bihi maa. Ban ku zooi saɣim na, n ku zooi saɣim ti maa na. Oi, bɛ maa bi ma ni tinsi. Na, ni gɔrim. Na, ni gɔrim. Na. A gabo maa ŋun be nyaŋ maa. Ŋuna ŋun be tooni maa, ŋun be tooni maa, ai, yinina maa bi nya bia maa, n doli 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 la bia maa hali doli o ti kpi. Ni n ku so o nyɛ bi paɣa, ka mi ti zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti ma, n nyɛla buɣ bia zuɣu ni bɔri o man chɛ ka m ma chaŋ lɛbi zuɣulan sani. Lala buɣ maa man ni ku nyɛ shɛli ka a ti bɔri o paɣa. Zuya na a bi bɔŋɔ n pa yi kuli Oi, a nyɛ buɣili maa. O yɛli o sani maa wɔɣa. A nyɛ buɣili maa ka bin dɛmdigu n nyɛli ku zooi bia ni a niŋ fo waɣali kpɛ bia ŋɔ ni a yɛla ni ti soli a yɛla. Ka a yɛli shɛm maa o zooi yuuni ŋɔ a ka chɛ o suhu gbaai o. Ee, n ba tɔɣisiri ma la buɣili maa yɛltɔɣa. Tuuli gba man tafiya kan gba zaa na kuli O nyaŋ yiko dini tooi yihi chihi maa ka bo. O niŋ ni. Di wɔɣa ka kpɛna n yɛli. Yin dee mali yiko dini tooi yihi chihi maa ka bo ya. Ko ko nyɛ paɣa o chaŋ. Ai to ŋɔ ya. Yawa. Ma nyin di ba ŋɔ ka di piri ma nyin di O ma ni yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ yin dee zaɣisi ka ka kpɛ bia ŋɔ yɛla ni. To nyɛma taɣim wa a niŋ fa waɣila yaa n di chɛ chihi maa ya ka kabigi buɣili maa buɣili maa din chɛbi kuwa amaa n ba daa yɛli ai n ʒiri A chɛbi kuwa la wula. Ka ya chama. Yɛn ŋuna saha shɛli kam ʒiri ŋɔ maa n ku nya n chɛbi kuma. To. Ya pa. Ai. Jama ndo chaka kura su ko. Ya pa an yetin boya ŋɔ. Ke cha so zuka ti boya ma. Ni ŋuna yi ku dam ya fini kama dunya laɣin ni ka pani ka bi zaŋ chaŋ kama buɣi ni ti yihi chiha. Ni yi ŋuna yin bi saɣara. Ne bo mi bo bo mi le ba. Paɣa mi nyɛ. An mahi ŋɔ ka to nyama. Ma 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 wu. Na ma san na kuma ka bi. Ai zarba. Woma woma wo shao. To kan yelo, dan kan yelo. Nyene. Hai. Nyene. To a jere nyim bang. Ndu ngun bar no bang. Bayo, bayo son son. Nyene. Ngan mo nang ba ma. So jom. So jom barang ka so so. Chulo la. Nye tin na la ni show ma ya. Ni twenty za bang dum je. Eh, inja la na chan pa pa ju ma. Na u tin da pa ku. Wani na fi isa ko na. Di po na to na ji. O be wala kinye. To na ji. Ama ala ba mu ya. An yi inda ya ci ta faru ranar bukata shi kuma mani da ta ka inda ci ya yi mani dai ya yi da ni na ta bas bas Ma ma gbara. Ni min da ba ta shi din nan ka ta bari shi wa to gumma an yi mutan ma kun ci wo yan faji wa faji wa shi zati na onu zang ni na ma gati o ka ba ba to ma mo se ku sura ma mo sha ku sura ma to bon kula ji ah ah Ni ma ma da na ku ko na ni a ti. Ko na ni a ti. Ni ma ko na bo. Zai kira shi. Yawa. Abin da na kurwa. Wallahi. Mari. Bia maa daa dii tahi ba ni bɛ ni ni ŋuna ŋun mi nyɛ buɣu bia maa ni kaafin ka ŋun ti yɛn bo bia bee ka ŋun ti yɛn baŋ li di naala doo maa chaŋ mi o nyaanga ka bɛ ti yihi biɛhigu. To ŋun yi ku baŋ doo yaa doo ŋun bɔŋɔ doo ŋun bɔŋɔ ya doo ŋun bɔŋɔ ka ti ka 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 ti yi tom maa pahi di zuɣu ya ti yɛli naɣ ʒii ŋɔ maa naawuni bɔ ya ŋɔ ninkura ŋɔ maa bi puɣisiri ti ma man ni ku kpahim kpahim ti yɛli shɛm oi a nya yɛltɔɣa shɛli ŋɔ ka di nyɛ a ni kuli shɛli ti ni ti ku niŋ li kolimbu bɔla yi ku chɛ ka bi ti nyɛ ŋɔ maa ti malila tabiʒin zuɣusi Wai, yaba. Zaŋ suɣu. Wai, yaba. Zaŋ suɣu. Din pun niŋ ŋuna. Din na bi niŋ ka ti taɣi. Din pun niŋ ŋuna. Ma chɛ ti ku chɛ ti naa maa na karigi la na. Zaŋ yaba. Toi, ŋɔ ŋmani naa maa. Pɔni ka ti boli Naawuni jɛrigu. Ti tum shɛli ni ti zaŋ ti o, o ni tum shɛli ni ti zaŋ ti o. Ka salinim kul tum ma tuuni ni. To, hoi! Yɛli m-bala. Akwana, din chɛ ka n yɛli ŋɔ maa, di pun niŋ n yaba. Di ni na bi niŋ mi. To, shee ti ku zaŋ suɣuri. Di mi pun niŋ maa, ti ka ti ni niŋ shɛm. Wai, buɣim nyɛ o ka ŋuna, mari ti ni ti zaŋ suɣuri. Ti zaa ka buɣim o nuu ŋɔ di. Chɛ ka n kum ni kom fɔbu Dagbaŋ mi ya ni din niŋ ŋɔ maa, di soya din na yɛn niŋ. Din lee chɛ ka n yɛli lala maa, bia ŋɔ maa yi ŋɔ zaa ni ni buɣ bia. O ni nyɛ buɣ bia ŋɔ maa, o ni daa ka alaafee ka mini o ba bira. Ka o paagi o siɣilan ni ka n yab zuya la o zuya la nti yɛli ti ni o naɣila o siɣilan kana ti kaai di doro ka o gbaai maa. Di pala ti daa niŋ suhula tim, o daa kuli yiɣisimi zani ni ka ti mini doli, amaa ti daa buɣi o mi daadam. Ka yɛli ti ni to ti ni zaŋ o kum ŋɔ maa, ti ni dii niŋ zinchili ka doo ti yi polo bɔr o. Ka ti bi zaŋ o mini doo maa zaana ka o yab ti yihi chɛhi ka zaŋ o ti doo maa ni ti ni je shɛli ni niŋ. Ti ni je shɛli ni niŋ ŋɔ maa, ti zuŋɔ din kana ŋɔ maa, ti zaa mi ni bɛ dila o nyɛvili. Bɛ mi kul bi dila o nyɛvili piriga paai. Bɛ baŋla o paɣa tali ka tom kuui o pahi di zuɣu ŋɔ maa. To zuŋɔ ma ŋun nyɛ o ba ŋɔ, wula ka n chani ti yɛri o o siɣilan yɛtɔɣili ŋɔ? Ni chaŋ wula ka n yɛri n yab zuya lan la? Yɛtɔɣ kariga shɛli bala. Dama o daa yɛli ma ni n gbib o viɛnyɛla, ni n chirim o chiri, ni di chɛ ka o ti baŋ doo, ka pa ni ti zaŋ li o mini doo maa na ka bɛ ti yihi chɛ a. N ti puhi o. Di zuɣu gogaligi dibayi m-mali ma, n nya o kum ŋɔ biɛri nyuuri ma mi, ka n naan lihiri di nyaaŋa din lee yɛn niŋ. Nakɔhina buɣim ŋɔ maa ni nyuui ma hali ni zuŋɔ. M be yɛli ni di nyɛla yi ko gogaliga, amaa Biɛɣu neei kam yi kani kama ti ʒini duu maa ni nya ni be shɛm n-nya di muɣisi ma shɛm. To amaa di nyɛla yi ŋɔ zaa ku gariga. Amaa ni lee yɛn yɛli shɛli nyɛla ti kpam taba maa zaa chɛliya ka lahibali paai ba. Sokam yi kuli ŋun boli o bia nti vihi o vihiri maŋli vihibu din paai tatariga. Ti yi baŋ bi shɛba ban be lala tuma ŋɔ maa ni ka di zaŋ ba chaŋ bee ka di zaŋ o chaŋ, o nyɛla bia yino ŋɔ bihi ayi. M mini ya ku tooi baŋ li. Ka di zaŋ o chaŋ o siɣilan ni ka di ti lee yihi chiha. Ka di yi pa lala, din ka yɛn yɛ din niŋ ŋɔ maa sola din na yɛn niŋ maa. Ʒim ŋun na yɛn kpaai la ti tiŋgbani ŋɔ. Yi mi mi ma ka m bi man chaŋ gona. M bi di a yo, a ni yo ku di ma. M bi bɔri ni so ku muui ti n vili ma. N dini ŋɔ maa ka di ku saɣindila mani, ka n zaŋ ti Naawuni ka voli. To amaa n je ni ʒim ti lan kpaai pahi n dini ŋɔ maa zuɣu. Yɛlimaŋli ka a yɛri ma, Dagbaŋ binyɛra n suligu yi to zɔŋ bia kuŋ din ŋme zuɣusaa di ni ŋmɛri tiŋa. A ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛtɔɣ timsili n-shiri ba. Di yi pa ti vihila ti nachimba maa ni kɔŋ. To mi zaŋ o bihi noli ka chɛ din vihi lee vihi ba viɛnyɛliŋga a ni yɛli shɛm maa, ka di lee zani la tariga, ka di zaŋ ba chaŋ buɣili zuya lan sani, o siɣilan maa na, o siɣilan maa ni bee ka lala, ka pa lala kɔi, ka pala di shɛli ku zani la tariga, suligu n-ti zɔŋ bia maa. Kum din kum yiŋ ŋɔ maa la yɛn kum a yiŋa. Ka kum na kɔhindi a yiŋa. Saa zuɣu. Sokam tarigi o zuɣu ni. Ŋun zuɣu ni ka di yɛli. O bɔhina, tiri lan kpɛŋ Samba zuɣu o bia ka yɛli. Ti mi ku kana dee ti kuli yiŋ duli. A ni yɛli shɛli ŋɔ maa, yɛtɔɣ timsili ka a zaŋ maa. Shee ti vihi ti dapalibu maa, ti vihi ba, ti ku tooi chɛ yɛtɔɣa ŋɔ laa? Ami. Zaŋ binshɛɣu kam n-ti Naawuni. Naawuni ni bɔri shɛli, dini ka o niŋda. N Duuma Naawuni ni je binshɛɣu, di ku tooi niŋ. Lihimi a pirinsi maa, pirinsi maa bɛn ku bihi maa bukaata. Ka baŋ ni n Duuma Naawuni ŋuni n-niŋdi din viɛla, ŋuni n-niŋdi din be, o kpaɣ amaŋmaŋ ka a niŋ dini. Bahi n-suhir o ka zaŋ binshɛɣukam n-ti n Duuma Naawuni, ka baŋ ni Naawuni n-niŋ li. Ya paɣa! A pirinsi maa, bɛn niŋ bihi maa ni di yɛn niŋ shɛm, di lihiri ni ya paɣa kɔŋko n-nyɛ a bia ka ŋmaligi. A pirinsi maa, bihi m-bala bɛn tum ya paɣa ni di yɛn tum shɛli maa, ka a ni dɔɣi bi so kɔŋko n-gbibira. Pirinsi maa, bɛn tooi gbib a n-gari amaŋmaŋ bihi ni di yɛn gbib a shɛm. Dinzuɣu zaŋ binshɛɣukam n-ti n Duuma Naawuni, ka baŋ ni Naawuni ni bɔri shɛli, dini n-niŋda. Naawuni ni je shɛli, di ku tooi niŋ. Pirinsi maa bɛn tum tuma, bɛn tum a bihi maa tuma. Ka lihiri ni ya paɣa kɔŋko n-nyɛ a bia. A pirinsi maa bihi m-bala. Bɛn nyɛ bɛn yɛn niŋ binshɛɣukam ti a, dinzuɣu zaŋ binshɛɣukam n-ti n Duuma Naawuni, ka baŋ ni Naawuni ŋuni n-tira, ŋun mi n-lan deera. Bahi n-suɣir o, yin binshɛɣukam yɛla n-zaŋ yɛli. Kai! Jɛl shɛli din niŋ ŋɔ maa m be chɛli. To, a nyɛ ni boli maa yiŋɔ laamu shɛli din niŋ ti yiŋɔ maa di sokam boya maa to man bela duu ka yi be sambani ni di ti ni boliya n ti daŋ vihiya pɔi ka yɛla maa ka di biɛɣu naan niŋ domi saa zuɣu jaŋbuŋ sokam tabi o zuɣu ni n da pali bi nyɛ ya binshɛɣu din bi niŋ ya ŋɔ tingbani ŋɔ ni maa zaɣ biɛɣu n nyɛli buɣuli zuya lana o buɣuli maa bi diɛmda sokam bi mi ka ya paɣa ka bindɛbirigu buɣu bia n nyɛ o ka bi ti kubo ka vihigu pun ti nyɛla bin kubo maa kuri shɛli ŋɔ maa di bi viɛla ka n yɛn daŋ vihiya yi daŋ vihiya yaa yi mi o kubu maa soli ni nyɛ shɛm bee ŋun nuu be di puuni ka yi daŋ yɛli ma ka n zaŋ o chaŋ buɣili zuya la sani ka o ti daŋ nyahi lala niri maa naba warichini ka pa lala yi bi daŋ yɛli ma di yɛlimaŋli buɣili zuya lan buɣili maa ka ninvuɣ so ŋun nuu ti be di puuni. o kɔŋko ŋɔ nyɛvili. Di zuɣu ka m boli ni ti daŋ bɔhi ni yi yɛli ma di yɛlimaŋmaŋli, domi yinim be sambani ni ka m be duu. Yi bi daŋ vihiya pɔi ka baŋ ti ni yɛn daŋ taɣi li shɛm. M bi bɔri ni toya ti kum lɔri a liɣiri. Di zuɣu ka m boli ya. Yɛli ya ma di yɛlimaŋli. M ba yɛlimaŋli naa n-deei suhigu. M ba yɛlimaŋli ti ni be sambani ni. O ni kpi hali ni zuŋɔ, dabiɛm gbahi ti gba. Ti ku lan yi sambani ni ti bi yuura, ti yɛn lammi kuna ti biɛla. O kum maa di gbaai ti gba dabiɛm pam. M ba, n zo ti nuu ka o kum maa ni. A mi bi mi ban ku o, a mi nuu ka o kum maa ni. Di zuɣu ka n daŋdi vihiri ya maa. N yi daŋ vihiya ka di nyɛla a nuu beni bee a mila ban ku o ka a daŋ yɛli ka ti daŋ taɣi o, domin buɣili zuya la o buɣili maa bi diɛmda. Ti yi daŋ zaŋ a chaŋ, di nyɛla a nuu bee nuu ka n daŋ zaŋ a chaŋ ti ni tooi taɣili ka a bi kpi bee ka o buɣili maa bi diya. Amaa bi daŋ yɛli ma yɛlimaŋli bee ka yi bi daŋ yɛli ma yɛlimaŋli ka di ti niŋ ka a nuu be di ni. Oi, di ku viɛla, buɣili maa ni tahi chɛrisi yi zaa. Tɔbu buɣili maa pala bindiɛmdigu. Di zuɣu ka n daŋdi vihiri ya. Bawo naa din suhu. Ami. Shɛma ŋun bɛ ni yɛ shɛm di bi niŋ din niŋ ka chɛ o ni ku yi yuŋ o bi daŋdi kunna ti duuna. Ka ŋmee shiri pa bee ka man daŋda kunna man daŋda kunna na. Hɛi! Di zina yi lab naŋgban kpeeni ʒiɛm ya. Ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka yɛtɔɣ bili ka n yɛri ya maa o, ka din ti ma yɛtɔɣa m-bala. Yɛtɔɣ timsili ka n yɛri ya maa, ka gba mi ya ni saa zuɣu jambɔŋ so kam kabigi o zuɣu ni. M bi ni nya ya maa, ka n daŋdi yɛri ya maa. Di nyɛla yi nuu beni ka yi daŋ yɛli ka di daŋ taɣili, ka yɛtɔɣ bili niŋ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni maa. Ka bindiɛmdigu m-bala, ka binshɛɣu ti niŋ o ŋɔ maa. Ka bindiɛmdigu n-nyɛ o. Buɣili shɛli lan buɣili maa pala buɣ shɛli din diɛmda, ka bɛ ti ku o bia. Yi ti lala yɛtɔɣili ŋɔ maa, yɛtɔɣ bili m-bala. Ka bɛ doli li vihiri ka di nyɛla bidibisi yɛtɔɣa nti nyɛ li. Ka m bidibisi nyɛ li ka n ku daŋ vihiya. N yi bi daŋ vihiya, man ni chɔɣim ma, di ti nyɛla yi nuu bela di puuni. Man gbarigim ma, yi yi n kɔbili n-gba gbarigim ma, ka yinim chɛ ka n nyɛ so maa. Yinim ka n dɔɣi ka nyɛ so maa. Ka wula ka ya yɛri ka yi zaŋ lɛbi naŋgban kpeeni ni yi shɛli ŋmɛri taba? Hai! Alabaani bɛ duu. Alabaani! Gɔŋgbari ku yina. Kono di ku saɣala yihim. Garima. Bi boya yi ku chaŋ yomyom na ka kpalim bɛ dundɔŋ maa ni bɔɣili yi ku beni. Ai! Yi siya ʒini. Ʒinimiya. Ʒinimiya. Ʒini kpɛ maa ʒi shee maa. Ni boli maa alaafee ka n boli maa. Ye yɛltɔɣa shɛli din ku kɔɣiri din ku kɔɣiri ka bihiri maa zaa di zuɣu ka n boli maa. Ya ŋɔ yɛltɔɣa maa di mali dabiɛm pam. N zaŋ ti ti domi a ni yɛn paai kpibu ŋɔ maa yaa ka yɛltɔɣa bihi n bala domi binshaɣu ni chaŋ ni ka yɛltɔɣa bihi n bala maa lala kpiri shɛli n kpi ŋɔ maa ka bi vihi hali ka ti ʒimi ni nachimbi yɛltɔɣa n nyɛli ni nachimbi n ku o maa di zuɣu ka n boliya yɛn ti vihiya N nyɛ nya yi nuu be o kum maa ni bee yi nuu kani? Yi mi nuu yi biɛri ni ka yi bi yɛli ma yɛlimaŋli ka zaŋ li zaŋ fo. Hei! Yɛtɔɣ shɛli din ti doli di nyaaŋa nuu kani. Domi lala yɛtɔɣa maa hal ti ni bɔŋɔ ti ban nyɛ zaɣ kuri ŋɔ di mali ti la dabiɛm. Ti ku be ki ni zaɣ bihi ŋɔ. Baa naan deei sɔŋ. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ti ni bi mi li. Baŋsi di nyaaŋa, ti mi o taali ka ti kuri. To di zuɣu ti ni bi mi yɛtɔɣ shɛli din ku kɔɣiri ka bela, ti ni bi mi li. Ti zaa ku wummi ni ni ya paɣa kani ti mi ni so n-ku be ti bi wum li. So a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, man di yɛn nya ka a suhu di ʒiya n-chɛ ka a suhu ʒiya, ti ni nuu ka di puuni. Di shɛba bi ha yɛltɔɣa zuɣu amaa ti ni nuu ka di puuni. M baba nyɛ gbarigu ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yaa, di ni ne ko yi maa, pali n-nyɛ li. Dɔɣi mi ka tin shɛli yuŋ ni paai ka ti ni yi gba. Di zuɣu man jɛlim man jɛlim ti gɔri yuuna. Ti ku yi. Ti pula lama ti doli. Alabira, a nya yɛtɔɣa maa yaa, din ka ka a yɛli ni n chɛ ka n suhu doya, domin din kul chani shɛm maa, a biɛri ni a bi yi, a kari ni a bi yi. Di zuɣu yaa din ka suhudoo, di zuɣu kaman ku daŋ boli ya nti vihiya ni n nya yɛtɔɣa maa din chani shɛm. Amaa yi ku zaŋ li niŋ nakpaɣindi m-mal li n-zaŋ li sɔɣira, ai! Man yɛriya mi. Wai! Zona ka bɛni. Wai! Zona ka. Nyin yina bi di. Zo kan wa. N di ʒi kpe. Tia gbuni. Ai! Wai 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 wai. Ni ti wun to. Na. Na ni mala su du hali ti kpe n do duu maa. Wai! Di bi viɛla yɛtɔɣa maa ni chani shɛm maa. Na. Wai! Na. I gbihira bo. To, tinim bi gbihira. A mi a ni kpɛm na ka man n dapali ma ʒiya. Yo yɛtɔɣa shɛli din ku n duɣi n-tiri maa, di zuɣu ka n na ku boli ma ti ʒini maa. M mi ni ya mi ni vihi ba li maa ni bɛ nuu ka di ni, ka n varisi ba n-je. N dapali maa ka n gba daŋ ku vihi vihi ka kana ka yiɣisi kana a yiŋ ŋɔ maa. To Dagbaŋ kpamba ŋahimi ŋahaya ni baa yi chaŋ mɔɣu nti pii jaŋgbunbili na, yi bi niŋ yom labisi o ma ni kari o naba ni. Di bi mahimi, di bi mahimi. Oi! Naawuni zuɣu. Yawa ŋun lɛbila buɣim tiŋ maa, shee ti niŋ a nimmohi. Maa wumya. Eh? A nyɛ yɛla ŋɔ maa. Di ka maa n-ʒiya. To ka pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? To shee na gaŋ maa. Di maa yɛla maa ni chɛ shɛm maa, ti nuu bi yi. Di maa mi, ti ni vihi ba ti paai paari shɛli maa. Zɔnima, yi nuu ka dinni. Yɛla ya Rasulallah wa Rasulihi. Yi nuu kani. To ŋun nuu bɛni ka o yɛn ŋun nuu bɛni ka o bi daŋ yɛli di din nyɛ shɛm yaa ni ti doli di nyaaŋa na. To man san poya man so man so poya loma do yiŋa. A nuu yi bɛni yaa ka a yɛli ni a nuu kani ka a nuu yi bɛni ka yɛ ka daŋ kpɛri yɛltɔɣa yaa di so. To a nya yaa a nya a yɛli yɛltɔɣa shɛli maa pali n nyɛli domi yɛli ŋɔ maa din kanna maa di bi lɔɣiti di mi ni bi lɔɣiti maa a nya ti ni vihi nachimba maa ti paai shɛm maa ka bi nya di ninneesim maa di gba mi yɛya ni a lo bi diri o nyɛvili ŋmaara di zuɣu nyin yɛtɔɣa maa di ku domi. Ni ku ʒiya ŋɔ ni ŋma ku dirimi yab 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 di ŋma bi malila buɣim zaŋ ma niŋ. Bin shɛli n ʒiya ŋɔ nyama hali man ni ʒiya ŋɔ bin ŋmaa ŋɔ zuɣu a na nyɛ n ni kom. Zona kɔha. Wumda. Naawuni so man loya san poya zaa sɔŋ yɛn ka yi maa ni. Tin ku nyɛ shɛm bala. A tɔɣa maa viɛla. Tɔɣa maa nyɛmi shɛm bɛni yaa. Man ni lihi yɛtɔɣa maa ti paai shɛm maa m ba ni ninkurigu ku saɣi tum lala tuuni. Di zuɣu a nyɛ nachimba maa, Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, bɛ nuu bɛni na, ti mi ni vihi ba ka bɛ zaɣisi ni bɛ ku ya yɛlimaŋli maa, insha Allahu ti ya niŋ gafara, ti ya niŋ do tiŋgbani ka nya di yi nyɛla bihi maa n-niŋ li lala tuun shɛli bɛ ni zaŋ wɔbi tiŋ ŋɔ maa, ti ya nim ni gba ni dɔni tiŋ ka Bɛ gbaai ba. nyɛligim ba ka wuntaŋ ni yi ku nyɛlim Ka naɣila ka pahiri ʒiri. shɛm maa. Ŋun kam nuu be bini ŋɔ ni, Naawuni Naawuni zuɣu zuɣu ka naɣila ʒiri. Di zuɣu zana kɔhi ba ni labi yiŋa. Amaa nyama, ti bi niŋ nimmohi. Di bi viɛla. Ti bi niŋ nimmohi. Oi! Ni paai yiŋa. To, ka pɔi yiŋa. Ami, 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 ami. Nyama, Naawuni zuɣu nyɛ yɛli ya mi. Eh? Yi nyɛ yɛtɔɣ shɛli n-chani ŋɔ ŋɔ, yi bi daŋ ya yɛlimaŋli fa. Hei! Ba ti ko n tuni ka n tuni ka amaa yi bani kari kari shɛŋa maa a mi bihi bani bɛ shɛŋa maa n tuni ka Ai, di so n ŋɔ yaa man yɛla mi a nuu yi bɛni ka yɛli dan bɔn ti ni shɛm ka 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 nu a di bi gbaaga. Maa nuu ka di pun. A fa maa nuu di bi nya yim din ni. Saturday mani m-bɔŋɔ. N nyama la yi ka ma. Yafanya bubia Kalibokotu Kidiro nyebe Yafanya bubia Okatali Kabonche kidiro nyebe Hey, Nkamtum ya pashim ni malmishili Nkamtum ya pashim ni wo malmishili Ya mangle ni sabd manzo Mbayidana mika famda Matpa ya mika kumbiya Ya mangle A tari kwasi-kwasi din mali ti paagi zuŋɔ daba ata m-bala ka ti gbuni na bi vii ŋɔ maa n suhu paligiya pam ka che man daa bi tɛhi ni di mali ti paagi ŋ-ŋɔ ka ti gbuni na bi viigi To chɛla Naawuni zuɣu suhi maa ni baaba sa boli ma n-ti vihiri ma bɛni sa ku chi n di sana n-vii ti gbuni. Oi! Saha shɛli nyo ni ŋma waai shɛli nyo naa ni ku yɛn ti gbuni di vii maa Naawuni zuɣu ti gbuni ku lahi vii. Ka sa niŋ suhupiɛlli. Ka sa niŋ suhupiɛlli. To Naawuni ku pahi ma suhupiɛlli la. Ka chɛ di sabi viɛla. Ka chɛ oi ŋɔ wɛn vii maa ka bahi yoli. M ba ŋɔ hali maa ni biɛri shɛli maa. N nyɛ ti ni daa ku tum lala tuma maa, ti zaaha yɛla daa bi tɛhiri mi, zunzuli yɛla daa tɛhiri mi. Domi yi nya ŋuna, hal di bi ku zaŋ bindirigu booi so ka yɛli ni o yɛli o yɛn yɛli Ŋun yɛli zunzuli ŋun daa naan ku yɛlimi ni ŋun dihiri o ŋun ka ŋun tiri jilima. Ti daa dɔn tali maa. Amaa n daa yɛlila maa ka naa shiri bini ŋɔ oi bini ŋɔ ni shiri ku bɛ shɛm ŋɔ ka a oi n yɛlli ka kɔŋ yɛbu. Daa tuni ka a kpi gba ka ti niŋ ban zo. Ma ma bɛ ni bia ni buɣ bia nyo. A a ŋɔ tin niŋ la hali tin di tin niŋ la hali ni zuŋɔ bɔyi na niŋ so. Binshɛɣu so zo na bi yaa gba. To. Tini so zo bɛ maa yaa yɔŋɔ tingbani. Dɔ ku nyɛ shɛm yaa ti zaa yi lan laɣim tin saɣi taba viɛnyɛla. Di pala ti maŋmaŋ gba zaa n-lan vaɣisiri taba. So so ni bahi yɛlli. Wo so mi ti yɛli ŋɔ o ti zaa ku O ku n kun tabi. Mara ka yɛlli. Di zuɣu yaa. Zunzuli. Kpaliŋkpaa zuya lala Nyini ni zabi ya paɣa zuɣu kpaliŋkpaa zuya lala Bɛ di ya paɣa nyɛvili kpaliŋkpaa zuya lala Nyini ni zabi ya paɣa zuɣu kpaliŋkpaa zuya lala Nyama yaa. Kpaliŋkpaa zuya lala Nyini ni zabi ya paɣa zuɣu kpaliŋkpaa zuya lala Bɛ di ya paɣa nyɛvili ya paɣa nyɛla buɣubia Mahabi. Yemena. Kalibokotu kidiro nyɛvili ya paɣa nyɛla buɣubia o ka taali ka bonche kidiro nyɛvili Hey, n-kam tim ya Oi, n yaba. paɣa ni mali mishili Bɔ galigi paama. n-kam tim ya paɣa ni o mali To, a mi lee yɛn yɛlimi ni bɛ timla n ninni bee a bee a ninni ka bɛ tim. Dunianim tim a nimbiɛlim ni. Dama a yaaŋa salinim di o amaana. N kul kpi ka di palo dɔnila duu kpi ka ti doli ka di nyɛla salinim n-di ti amaana maa. N kul ku o daadam ni zabiri. To, tinim mi di pun nyɛla fulaannima, ti gulimi n-gulila niriba ŋun su a biŋkɔbigu. Ka ti yɛliya ti yi bi zaŋdi kuŋna ti nya a, ti ka ti gbaari li shɛm. Dagbamya ni ŋun su kum ŋun su paɣa yab paɣa, bɛ di o o ni yab paɣa. Di pa taali. Dagban ninkura n-yɛra ni timpaani yi kum nayili zɔŋ ni, ka yi biɛhi noba ka timpaani maa ti chee ka timpaan dari paya. Ni yi kuli ʒi so amaa yi mi a karima. Ee, di zuɣu yi ni kuli ʒi so yi mi ma. Bɔɣu ŋɔ yi kuli ʒi so amaa bɛ mi ban di ya paɣa nyɛvili. Dagbaŋ mi n-yɛra ni Fulaani sula bihi o bi su niɣi. Yini n-kuli mi ya. Buɣim bi nyuui ya. Man ni m bɔɣu ka buɣim nyuui maa. Ti mi ni labisi buɣim maa. Binshɛɣu kani ti ni labisi. N yaba, tinim ku tooi wuhi a a ni yɛn niŋ shɛm, dama a yaaŋa m-bala. Tɔ amaa man chɛ n-gɔna n-ʒi n-di a nuu. M bi nya ni biri zaɣ biɛɣu shɛli ti chɛri zaɣ biɛɣu ŋɔ maa. N di bi zaɣisi hal dibu kam yi yɛn di lala ninvuɣ so ŋun tum tuui ŋɔ maa, ka m baŋ o n nina ayi, ka baŋ n tuui bari ni nyɛ so, ka naan nyɛ gom bihi. Jɛŋgɔna, di niŋ yɛtɔɣ waɣila. A gbaaya, bɛ mi n-yɛla. Yɛm man ka buɣim maa nyuuya. Kulimiya yi ya. Kulimiya. Yaha man yi bi nya ya paɣa n ku tooi kuli man kpɛla a yuli man ku tooi kuli shee n nyɛla ya paɣa ka m mini o doli tam kuli. Jɛŋgɔna, o bi yuri mi. M paɣa, kulima. Biɛɣuni, biɛhi shɛli din sa neei ŋɔ, a sa nya yɛm pahi. Yo no chɛ kumsi. Niŋ suɣuro. Yaba nyin ka bɛ di samli. Bɛ mi ni yoli. Ka bo n-chɛ ka yi dir o nyɛvili? Hey! Ŋunkam tim ya paɣ ʒim ni malimi shili. Ŋunkam tim ya paɣ ʒim ni o malimi shili. Yɛlimaŋli. Naa. Naa, ti ʒe Naa. Naa, ti yɛla yɛla. Naa. Naa. Yɛm bɛ viɛla. Naa. Oi. Oi. Yɛn ŋɔ gbihi. Ai, gbihi bo bala. To. Gbihi nyɛ ŋa. Ka wula ka yɛn yɛ? Oi. Yɛ shee din niŋ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa, ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Wai. Ti yaannima din na ʒini niŋ tiŋgbani ŋɔ ni, di ni niŋ maa. Ya paɣ kum ŋɔ maa. Kpiribu lee bi bala. Wai. Ma ni ku nyɛ bia yiɣisina hali ni zuŋɔ n-ʒi n-yɛli. To a mi ya ŋɔ ninsal niŋ laa maa shɛli polo ni n kpɛna ti niŋ laa maa a yi dɔni yuŋ a ku tooi gbe a ku pɔba nina ti lihi yɛli la a bi mi a ni gbaari shɛm. A nya ŋɔ maa yaa dabiɛm ni mali ti dabiɛm ni mali ti vuhirigu kam ŋun be yiŋ ŋɔ kum ŋɔ ni gbaagu dabiɛm don buɣi bia m-bala ka o ti kani kandi shɛli o ni kani ŋɔ maa ka di nyɛla bɛ ku o mi wula ka di ku gbaai ti dabiɛm. Ʒina ma din lee mali gɔgaligu ŋɔ dini mali gɔgaligu ti ya ŋɔ maa ka sokam kɔŋ o ni gbaari shɛm maa. Gafara. A maraba. A marhabi. Oi. To. Oi, ti mali ʒiya nyɛ ʒiya. Eh, ʒii kani. Oi. Gbuni baa ni ʒii na. Oi. Ni kamaana din kamna nti paai ba. Ka garo gba yiŋa. Yan din nyaami pɔi ka naan garo yiŋa. Ka di mi niŋ ti katari. Di ni niŋ katari ka n kana paagi a mini ŋɔ maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. A bi kɔŋ bidibisi, o gba bi kɔŋ bidibisi. Yina mi n-nyɛ ya ŋɔ kpamba. N yɛri ka di zaana. Binshɛli din niŋ ŋɔ maa zaɣ biɛɣu nyɛli ti tiŋgbani ŋɔ puuni. Di zuɣu a ni bi kɔŋ bidibisi maa, ka o gba bi kɔŋ bidibisi. Vihinya yi bidibisi maa, vihinya ba viɛnyɛla. Yɛl shɛli din niŋ ŋɔ maa, ka yɛli dini m-bala. Yɛtɔɣ biɛɣu nyɛli ti tiŋgbani ŋɔ puuni. Bɛ ni ku ti dapali maa, ya paɣa, paɣirigi ka bɛ zaŋ n-chɔhi o ti ni dol li. Bɛ paɣi o paɣitali ka chɔhi o paɣirigi ŋɔ maa. Ti mi yi ŋɔ lala binshɛli din niŋ maa, ti mi chɛ li. Ya ŋɔ zaaha mi ni buɣi bia nyu. M biɛli niŋla wahala yuun pia ni anu o kpuɣi o ma. N niŋ wahala halli daŋgili n-kani ka bɛ bi daŋgili ka ti chaŋ yab zoya la bɔɣa maa ni n-ti suhi bia ka nya hal ni zuŋɔ m biɛli paɣa maa bi lan zalila puli ka di saɣim ka yi ti tum ti tuuni ŋ-ŋɔ ka ya ni ti zaŋ fo o. Di zuɣu vihinya, vihinya yi bihi maa, vihinya yi bihi maa. M mini m biɛli maa ti ko n-nya ti buɣim yɛn nyoog o mani ka di nyo maa. Buɣim yɛn nyo maa, ŋuni ka di nyo maa? Ti bee n-chɛ li. M bi wuhir a noli, domin a ni yɛli ni ti vihimi ti dapalibu ŋɔ maa, man bidibisi maa, n vihi ba zaaha vihiri shɛli din tu ni n vihi ba, domin kum shɛli din ku ti tiŋgbani ŋɔ ni maa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Bɛ ni mi li shɛm, bɛ yɛli ma di yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli bɛ yɛli ma bɛ wuntia tariga ni bɛ gba zaa ni di di niŋla bɛ gba zaa lahiʒiba. Bɛn gba kuli bi mi di yɛtɔɣ shɛli. Ka n vihi ba, n vihi ba, n varisigu kam n varisi ba. Ni kpahim maa man bidibisi ŋɔ ŋuna n-dihi tabili bɛ bi mi di yɛtɔɣ shɛli kukoona bihi zuɣu. M ni kana kpe ka di yɛtɔɣa ka n yɛla ŋɔ, m bee yɛn n vihi nachimba dundɔŋ ni pam ka yina ŋɔ. M bi yɛli ba yɛn vihi ba ka bɛ ti yɛli, bɛ yɛli ma hali ti ni ban gba na ʒi n-yɛli. Di zuɣu n ni vihi ba ti paai shɛm ŋɔ maa, n tɛha. To, kukoona, a vihi a dapali maa viɛnyɛla. Dom, a vihi ba viɛnyɛliŋga. A dihi tabili kaman a vihi ba viɛnyɛliŋga. Ɛɛ, o dihi tabili bee o bi dihi tabili, yi yɛli ni yi vihi ba. Ni m mali lahabali shɛli bee yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ tin ya, yɛl shɛli din niŋ ŋɔ maa ti bi yɛn chɛ. Domi a yi pii murigu zaŋ chɔhi n ninni ka yɛli ni n di kuhi bi paai, wula n-yɛn ka n chani maa? Ŋunkam mali bidibigi yɔŋɔ ni gili sokam yiŋa. Di zuɣu ni gili ni maa mi daliri nyɛla n jɛma ni yi ti kumdi ti tilo man mini m biɛli maa, yi zaaha mi ti yɔŋɔ ka ti nyɛla pupiɛlanima. Man ni vihi n dapaliba maa nti paai shɛm maa, ka varisi ba varisigu shɛli ti paai shɛm maa, man dihi tabili ka yiŋɔ niriba tum lala tuma maa. Man nya puni tiŋkpaŋ kɔɣili din baɣi ti ya ŋɔ maa, bɛ niriba n-yɛn tum lala tuma maa. Ya ŋɔ zaa mi ni bia maa nyɛla buɣ bia. Man ni vihi m bihi maa ti paai shɛm maa, m bi tihi tabili ni ya ŋɔ niriba n-tum lala tuma maa. Ya ŋɔ bia n-tum li, ya polo niriba n-tum li. Din ti doli di nyaaŋa, ŋunkam tum li maa, o ni baŋ ni bɛ ni bi ŋmɛri so, bɛ bi daar o. Bia maa bɛ bi shihir o. Bɛ ni baŋ ni bɛ tum buɣili tuuni n-chaŋ wula n-yɛn ka kana. Tɔ! O puhi gɔrinima. Ka ti ku fari yɛtɔɣ shɛli maa ni ka o kana ti kpe maa. To ti yaanima ni mali li ti ti. Tiŋgbana ni mali li ti ti. Ti paɣa. To, ti deei. M paɣa gaafara. Jinwari paɣa gaafara. N yɛn ti o na birigiya mɔɣu maa. M paɣa jinwari paɣa. Ka ni pun bo ka ti chaŋ ŋɔ. N ku yina tuhi paɣa la soli kaman maa, maa yi chani chani maa maa, n tuhi paɣa soli. Birabira maa n-ti ku zaa. M paɣa! Naa paɣa. So jɛlinsi. Naa. Paɣaba ni bihi. Naa. N paɣa alaafee. To, wumda. N paɣa, ya buɣim n-nyo ti, ka buɣim shɛli din nyo ti ŋɔ maa ka di niŋ wuliɛɣu n-kɔŋ kpibu. Nyini mi n-nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi kpihim wuliɛɣu maa ti niŋgbuŋ ni. Dini n-nyɛ m mini n dɔɣiri kpɛm kpuɣi napɔŋ n-kana ti paagi a ni a kpihi a chɛ ka ti wuliɛɣu maa kpi ti niŋgbuna ni ti ti. Buɣim shɛli din nyo ti maa nyɛla ti dapali ka bɛ ku. Ka ti dapali maa kpibu maa ka ti zonzo n-gili n-vihi ka ti nyɛla bɛ ku o mi. Bɛ mi ni ku o maa, bɛ dɔn o mi. Bɛ baŋla o paɣatali ni nyɛ shɛli, ka tom zaŋ paɣiriga n-kuhi ku o. Ka m biɛliya ni di ni ti kana. M biɛli di Zubɔwulan gba ni daa yɛli shɛm maa n-zaŋ di m-pahi o. Paɣa yɛlimaŋli, bia maa nyɛla buɣ bia. N nyɛvili n-kuli bala. Ti wolim bia zuɣu pam ti chaŋ ti suhi o buɣili ni. To, n yab mi daa yɛli ti mi ni bia maa hali ti ti yɛn zaŋ o ti doo, naɣila ti zaŋla o mini doo maa na ka o ti puhi o yaba ka o niŋ yɛda ka ti naan zaŋ o ti doo maa. To zuŋɔ ti doo ŋɔ bi yi polo ni o bɔr o, ka yi ti ku o hali ka di nyɛla yi bil o mi ka ku o ŋɔ maa. Di saha yɛtɔɣ bɔbili n-ʒi ti ŋɔ maa, domi o doo baŋbu di pun nyɛla taali, ka ti tom nyɛ yi dil o nyɛvili. Din tooi niŋ ka di daa lɔbi yi kana tiŋgbani ŋɔ ni, ka di yɛn shihila ti ni di buɣim ni nyo shɛba ŋɔ n-lan pahi buɣim nyoobu buyi maa. Di zuɣu ti kul bɔrimi din yɛn chɛ ka a vihi yiŋ o nachimba maa, domin nyini n-nyɛ ti zuɣu yiŋ. Din yɛn chɛ a vihi ba ka ti baŋ nachimbil so ŋun tum tuuni ŋɔ, ka ti zaŋ o chaŋ. Tinim bi yɛn ni ti bɔhi biɛri, yi zaŋ o chaŋ yaa nti wuhi n yaba ka o lee yihi chiha din beni ka ti tam biɛri din mali ti ŋɔ maa. M paɣa din ku tahi ti na m-bala. M ba, yi ni mali yɛtɔɣ shɛŋa kɔɣiri ka bihiri maa zaa, di bi nya ma. Di bi nya ma. Yiɣisimiya chaŋ yi chandi. Yi ni kana ti zaŋ yɛtɔɣ shɛŋa bibira ka bɔ niŋ ka bɔ niŋ ka bɔ n nini bansi ni, ka yi ŋɔ kaman bee? Lala bini maa ni niŋ yi ti ma tibili. Yɛlimaŋli m paɣa suhu tuŋ ti birimmi. Ka zuŋɔ bɔɣi bɔri kpe, yi ni birim maa, bɔɣi bɔri kpe. Ni yi baŋmi ni yɛla maa miimi, ka yi bi lahi mi yɛn zaŋ li n-kpa shɛli polo ka zaŋ na ti sɔŋ ma maa. Eh? To dini ka Dagbaŋ kpambi yɛli ni a nini yi bi tigi a yiŋ baɣa, yuŋ baɣiri buɣibu yi ti paagi a, a ni kpahi neeg o ka bi yura. To di kpahi neei ka a ni ti kpahi neei ŋɔ maa. M ba, ti tum taali. Ninvuɣ mali mi ŋuna, o vihira. Din pa nyini ka ti yɛn tum taali, ŋuni ka ti yɛn tum taali. To a mi gba mi ni buɣim ŋɔ maa yi ti nyo nira, a yɛlli kam birindimi. Di zuɣu m paɣa chɛ ti taali paɣ ti, ka ti ti kom ka ti be. M paɣa kaman bɛ ni kul yɛli ŋɔ maa. Zaŋmi suɣilo. Shee suɣilo ka a zaŋ gbubi ti. Ti yiŋɔ zaaha, di di pa suɣilo maa naan ku tooi gbubi ti yiŋɔ. Domi nyini n-lihiri yiŋɔ n-sɔŋ ti yiŋɔ tiŋ naa ka ti be di puuni. Di zuɣu ti tum taali, ti ku lan pahi. Zaŋmi suɣilo. N daa shiniya mi ka pa nina lihiri ya ni nyari n ti yɛn bahi ni ya shɛm. Zuŋɔ yi ni baŋ yi ni yi shɛli na ŋɔ ŋuna, yɛla maa ti nyari paai shɛli. Chamiya! Man bi chani so yiŋa. N yɛn ʒila kpe ka yi paai ma na. Kulimiya nti laɣisi ya ŋɔ nachimba ni paɣisara ŋun kam be ya ŋɔ, yi laɣisimiya o m-paai ma na yili ŋɔ. N yab nyina gaɣimata ŋuni yɛn chɛ ka ti baŋ ninvuɣ so ŋun tim bia maa ʒim ni maa. Yiɣisimiya! Soli chani, chamiya. Tin shiniyam ki nyari ti yɛn pahimiya shɛm. Kai, n yaba. M ba. Di zaa nini bansi ni. Yɛi zaa di nyɛya. Ŋun tum lala tuuni maa ka ti tiŋgbani ŋɔ ni. Sochandi n-nyɛ o. N shee tiŋgbani ni ka o daa tumdi a tuma. Ku nyu alahichi yoli. Yiɣisimiya kuli. Kpaliŋkpaa zuya lala, nyini n-ni zabi ya paɣa zuɣu kpaliŋkpaa zuya lala. Bɛ Bɛ ti ya paɣa nyɛvili, kpaliŋkpaa zuyalana. Nyini n-ni zabi ya paɣa zuɣu, kpaliŋkpaa zuyalana.